Pria ini sudah seminggu memberi makan kucing liar 3 warna ini yang sering main ke halaman rumahnya. Mereka pun perlahan menjadi dekat. Tapi sebulan kemudian, kucing yang sama tiba-tiba membawa anak-anaknya dari luar buat dibawa masuk ke rumah pria ini. Lucunya lagi, dia tidak hanya membawa anak-anaknya, dia juga membawa mainannya. Seolah-olah dia memutuskan untuk pindah rumah hari itu juga. Setelah membawa 4 anaknya masuk dengan corak yang berbeda-beda, dia mengira kucing itu telah membawa semuanya. Tapi malamnya, kucing itu keluar lagi dan pulang membawa seekor anak terakhir.